Ku usilikali yathu ya Malawi, kapena kuti Malawi Defence Force, kuli ma rank awiri amene amasiyanitsa ndithu asilikali a dziko lino. Kuli ma asilikali amene amachita kuti ma non-commissioned officers, amenewa ndithu amachoka pa private kufikira pa warrant officer class 1. Iwowa ndithu ntchito yawo nthawi zambiri imakhala yomenya nkhondo. Ndiye kuli asilikali ena amene amachita kuti commissioned officers. Iwowa, kuphatikiza kuti ndi asilikali oti anapanga training yomenya nkhondo, amakhalanso kuti ndi asilikali amene anapanga maphunziro awo kuti atha kuyendetsa ntchito zina za usilikali, monga kupanga strategy komanso kuyendetsa ma budget a army. Iwowa ndithu amatchedwa kuti ma commissioned officers, ndipo amayambira pa rank ya second lieutenant kukafika mpaka na general, kapena kuti commander wa Malawi Defence Force. Ndi kumeneko kukuoneka kuti kuli nkhani, akuti ma non-commissioned officers amenewa, makamaka ma private soldiers komanso ma lance corporal, akuti malipiro awo ndithu adulidwa ndi 200,000. Ndipo kumeneko zikumveka kuti asilikaliwa ena akukakamizidwa kuti abwerere ku barracks, kuti azikakhala ku barracks, achoke ku nyumba za renti zimene amakhala. Ndiye kuti zimene zizi zakwiyitsa ndithu anthu kumeneko, kuti pano pakhala ngati mgwirizano pa asilikali amene amapanga machitene kuti ma commissioned officers ndi ma non-commissioned officers, pakuoneka kuti pali kukayikirana kapena kuti kachinkulirano, chifukwa kuti mbali imodzi yachotsa malipiro a mbali inayi. Ndi a Bon Kalindo ndipo Nyasa Voice Box akufuna kukamba nkhani imeneyi, kuti kuno ku Malawi zinthu zizili bwino, makamaka ku Malawi Defence Force. Ndiye wanso kunena kuti tsono pamene zinthu sizili bwino, akamachita ma demo ngati ma activist, boma lisamaone ngati kuti iwowa ndi anthu oyipa chifukwa chokuti dziko muno zinthu sizili bwino. Ndiye tikhale limodzi kuti timve kuti a Bon Kalindo akuti chani lero pa 26 July 2024 pano pa Nyasa Voice Box, pa zimene zikuchitika mdziko muno, makamaka ku Malawi Defence Force. The last man is standing, the DC, president wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi, mdani nambala 1 wa MCP, mdani wa Chakwera, mdani wa boma. Ndipo mmafunafuna mutamva kuti kuno chinocho chamwalira, koma ndafuna ndikuwuzeni kuti ine ndilipo. Ndipo mmene akundikondera Amalawi, mapemphero mkati, ndimachita kuziwa kuti chino ndi chamoyo ndipo mphamvu zilipo, Mulungu alipo. Olo mutakonza zidani kapena mutakonza ziwembu zotani, ine sindizaopa konse. Ndipo ngati alipo wina amaganiza kuti ine ndizasiya kuwayimirira Amalawi chifukwa chomuopa wina aliyense, ine olo itabwera mfuti, olo mutatumiza mfuti zanu kuti ati zindiombere ine, mukunama kwambiri. Ine activism yanga panopa is has gone beyond activism, ndilino pa international level. Ndipo ndizazukuta, ndizang'alula, ndizapitiriza kung'alula, ndipo sindizaopa kuti uku kaya ndi ku army, ndi ku polisi ku Area 30, kaya ndi ku Capitol Hill, kaya ndi ku DPP, kaya ndi ku UDF, kaya ndi ku AFORD, kaya ndi ku MCP ko, kaya ndi ku kaya ndi ku chiyani, kaya ku UTM, ndimang'ambiratu kung'amba. Ndipo sindiona kuti ati uyu ndi watchalichi chanji. Mipingo yonse ndimalowa ine, ndiye DC yo. Kung'alula kwanga koyamba mamawa uno kukupita kwa commander, mkulu wa asilikali wa army, kunena kuti nthawi zina mukayiona njoka itafasa, musaone ngati njokayo simaluma. Ndafuna ndikupaseni uthenga wa ulere abwana mamawa uno. Anyamatanu ndi wokwiya kwambiri awa mmacha kuti ma lance corporal kapena ma private soldiers ndi okwiya. Mukhoza kumapasana ma salute mamawa uno, kumayimikirana futi za ulemu, koma muziwe kuti m'mitima mwawo anthuwo ndi okwiya. Sangakuwuzeni chifukwa cha malamulo amene mmapasana kumeneko, discipline imene mmapasana, koma muziwe kuti discipline imeneyo ndi ya fake. Anyamata anu ndi okwiya amene mwadulira ma 200,000 kuma salary kwawo, iwo osachita consult, iwo osawauza. Kodi tu ndalama, bwana, ndikuwuzeni, ndalama ndija inampereka Yesu, ndipo ya Yesu ijatu inali 300 kwacha. Kuli bwanji 200,000? Kungomudulira munthu osamuuza. Kwathuku kumulanjeku anthu amakhoza kuphana chifukwa cha 10 tambala. Ndipo kalekale pa dance kuti munthu wayika 2 tambala yako wabecha, ndiye wina alowemo, umakhoza kumung'amba ndi mpeni. Ndiye kuli bwanji 200,000? Ndi mmene Malawi wavutira, ndi mmene anthu aja amalandirira ma salaries yawo, mukamudulire munthu 200,000 yosaziwika kumene ikupita. Izitu mukupangisa kuti anthu azichita speculate kunena kuti inuyo abwana commander wa army mukutenga ndalama zokuti mukapereke ku MCP ku convention. You are giving room for speculation, zinthu zokuti mukanakhoza kuachita consult ainyake. Ndipo akunena kuti inuyo mukuachita force army wo, asilikaliwo, kuti achoke kumene amapanga ma rent ndi azikazi yawo ndi ana awo, kuti azipita mu camp, akakhale ku army, ku barracks. Chikhalirenicho bwana, mukuziwa kuti kumeneko nyumba kulibe, olo matenti kuti azikagonamo. Azikagona mu tenti ndi ana? Kodi tungati kuli anthu amene akuvutika kuno ku Malawi ndi apolisi ndi army, ndipo ma salaries a anthu amene wandiomvetsa chisoni. Mukamanyamula apolisiwa kupita nawo pa nsewu, president akunyamuka 3 koloko, inu kukasiya 1 o'clock am pa nsewu. Zimangokhala kuti atsogoleri inuyo mzeru zanu nizoperewera. Kalekale lijatu mukulowa mmene mboma munkanena kuti apolisi ndi army azamva kukoma. Koma ngati kuli anthu amene akuziwa kuvutika, ali ndi mavuto owopsa kupatula enawo, face onsetu mbomamo akuvutikamo, ndipo sakukufunani, sakukufunani, koma sanganene. Koma nkhope zawo mwina mmaona, olo diso lawo mmaliona. Anthu amene wakuzunzika koopsa, olo munati mukangopanga surprise visit, mukalowe m'manyumba mwawo, mukachite check, mukapeza olo zofunda zawo, mabedi yawo, zinthu zawo zosauka zokhazokha. Kayekaye a prison, a prison ali pa mavuto. Koma ini zoona bwana, mukangowauza anthu, mukayiuze council yanu, mukalamule kuti muzikadula ma 200,000 ma ATM tu. Anthu amene wali kwa anthu akatapira, ndipo kumudulira munthu 200,000 ndiye kuti mwapha moyo wace wonse. Muziko limene ngakhale ana asukulu akulephera kuti apitirize sukulu, chifukwa ngakhale CDSS yakwezatu pakali pano, fees yache ndi 40,000. Kodi munthu wakumuzi akayitenga kuti 40,000? Ndiye inu mukuziputa dala, kuputa dala mkwiyo wa asilikali, basi mukadule 200,000. Inu kuzomba mwafikako, mwaona welfare ya asilikali? Mwafikako inuyo kumoyale, mwaona welfare ya asilikali? Mulilongwe mumafikamo bwana, Kuchirumba garrison mwafikako ndikuona mmene akuvutikira asilikali, kuti lero mukangodula 200,000? Bwana, munena zoona? 200,000 asa, ndipo asa, koma akukulozani ndi ndani? Akukulozani ndi ndani bwana? Chifukwa ndikoyambatu mu history ya dziko lino, makamaka kumbali ya asilikali, kuti asilikali akangodulidwa, akangozuka kupita ku banki kwawo ndikukapeza kuti kwadulidwa 200,000. Ndi zoyamba mu history. Ndipo anthu akudabwa kuti kodi inuyo ndinu commander wamkulu wa army wa mtundu wanji? Chifukwa pa mpando wanuwo pakhalapotu anthu ambirimbiri, koma sanapangepo zimenezi iyayi. Inu ndizodabwisa kuti mwangobwera zanazanali, koma mwayamba kumabweresa zinthu za chilendo. Bwana, ine ndingokuwuzani ngati mtsogoleri kapena president wa anthu osauka, asilikali ndi okwiya koopsa. Ndipo mukanakhala wina wa nzeru, ndalama zimene mwadulazi mukanazibweza, chifukwa anthu azigwira nanu ntchito koma ali okwiya, chifukwa ndalamayo ndi yawo. Olo mutadula wa mtambala yeniyeni, ndalamayo ndi yawo. Pa payslip fache ndalama zoti ndi zawo, si zanu tu iyayi. Ndalamazo ndi zawo, ndipo munayenera muachite consult musanadule, mukhale ndi meeting yabwino. Ndi chimodzimodzi zimene akupanga a MRA, akungodula kumachaja anthu ndalama pa zinthu zokuti sanayenere kumachajidwa. Ndiye tikunena kuti kodi tikapanga mademo muzaona ngati ndife anthu olakwa? M'Malawi muno anthu akuzunzika koopsa. Ena ndi awo amene azi madala ena ake okuti anachita retire ku army, akudwala stroke, ena wali ndi kidney failure, mukuwazuza ku Capitol Hill. Inu si nthawi yake imeneyi mukanachita intervene ndi imeneyi? A PVP, simunganachita intervene muwathandize anthu amene wazigogo okuti anali ku army konko? Muzasiya legacy yanji? Muzasiya legacy yanji? Kodi inu aChakwera muzasiya legacy yanji, popeza ndinu commander in chief? Ndi apa munapita ku Balaka ndikumakaononga ndalama zulo. Zulo kunali Khrisimasi ku Balaka yofuna kusangalatsa anthu, anthu kuti akutameni. Ndiye ngati inalephera kuzaza Balaka Stadium yaying'onong'ono, kulephera kuzaza, kungozazamo ana. Ndi apa mukasavuka ndi ma T-shirt kumakagawa mma secondary school, ma T-shirt ndi ndalama ma 5000. Zosatira zache mwano wache mwauona. Wacharakwe, zosatira zache mwaziona. Mwayimbidwako nyimbo tu, nyimbo za mwano. Konkuja munapita ndikumakagawa ma 100 billion, mukuti kusangalala. Dziko lomvetsa chisoni, dziko la atsogoleri ake amene mitu yawo ndiyosayenda bwino ndithu. Ine sinambe ndamvapo ulo ku America kuti ali ndi msonkhano osangalalira kuti ati awononga ndalama. Anthu awo kuti ndinu azatenge opempha. Kodi nsalu imene ijayo ndi ma T-shirt amene ajawo anife anyamaononga ndalama zingati? So kairo ndi boma lokuba kwambiri. Ndiye kuti ndi ku NEEF konko anthu angowoba makobi. Mwaonongatu zinthu zilolijatu, zilolija mwaononga makobiri opsa opambanaponso pa 100 billion po. Zosatira zache ndija Balaka simagawa masiwiti. Balaka ndija yakutukwanani, yakuimba ni nyimbo. Ngakhale kuti konkuja mwalandirako vinyo, vinyo uja anaoneka pa ujeni paja, pa msonkhano paja, kuti kodi aja akaimba za vinyo aja si awa anakutengerani vinyoyo akupasani? Koma akuluakulu, ndalama, ndalama ndiyoopsa kwambiri. Ndena kufuna ndikuwuzeni kuti bwana, mmene mwaonongera ndalama zija, mukanakhala kuti mukutenga ma 100 billion mukunenawo ndikumuyikira civil servant aliyense, ndikulamulanso inu kuti onse a pension alandire, onse amene akufuna compensation ndalama zawo alandire, onse amene ali ndi ma arrears mbomamo alandire, mukanakhala nambala 1 itu. Koma mukungoononga ndalama za boma, kumangowonongera zinthu zopanda ntchito. Ndiye ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti iyi mwayiyambayi, asilikali ndi okwiya. Asilikali anu akwiya koopsa. Mwalanda ndalama zawo aliyense 200,000, komanso mukuchita kuwachita force. Kodi sowano anthu akakhala kutiko? Kuwachita force kuti akalowe m'barracks, nyumba mulibemo. Kwaona ku air wing, air wing kuzomba, oyendesatu ndege, koma mmene akuvutikira simasewera. Lero lino bwana mukangobwera mukadule anthu 200,000, anthu okuti amayendera ngongole, anthu amene ajawo ndalama zawo amachita ena aja kuyimba foni, kumuyimbira wakatapita kuti, "Bwana, tathamangani ku banki kwangako ndi ATM yo, mukaone ngati kuti kwalowa zingapo. Ndiye mukatengako zanuzo, ine mundisiyire zinazo, ndibwereso ndizasayinire." Ndi mmene tumoyo ulili kuno ku Malawi tu. Ametu amenewo, apolisi amenewo, timadabwa nawo apolisi ena matama mmene amapangira matama, amatenga ngati dziko ndi la amawo kapena polisiyo ndi ya amawo. Koma mavuto simasewera mavuto. So chonde abwana, munayenera kuti mupange zinthu zofunikirazo kusamalira ntchito yanu, muzasiye legacy yabwino. Inunso amboma inuyo, makamaka ma ministers a MCP, muziwe kuti ino ndi ziko, china chilichonse chimatha. Maudindo anuwo azatha. Lero mwakangalika kumapita mmashopu, kumapeza amwenye, kumapeza Maburundi, kumapeza anthu osiyanasiyana ndi kumapempha ndalama za ku convention. Mauthenga amene kuti akutipeza ife, mwasiye a business. Tikunena ati iniyo ma ministers a MCP mwanyanya kupempha, mwaba ndalama nthawi yayitali. Lero ndiye mwalowa ku private sector. Mukumachita kumayimbira anthu amabizinesi ena, anthu kumakupezani m'mahotelo kunena kuti akupaseni ndalama. Ndi uchisiru weniweni umene womaopseza anthu amwenye, kumaopseza amwenye kuti, "Aye, iweyo ukapanga masewera ndikutumiza kwanu ku India, undipase ndalama, muzipita nazo ku convention." That is completely nonsense. Muzasintha liti? Muzasintha liti inuyo nonse okuba, maactivists okuba, MCP maactivist okuba inuyo? Pano pa mukusakasaka magalimoto kuti mugule magalimoto ndi ma 50 miliyoni amene akupasani, koma ndiyende kuti siku lina muzazisanza. Simuli papero sopano. Sipaja munkapita ndikumakanyoza nthawi ija a DPP kuti a DPP amasiya anthu papero? Nanga inu popeza mwasiya maactivist anu papero, zonsezo tikuziziwa. Koma chabwa chagondola ndithu. Tinanena kuti 2024 muzaziona, ndipo Amalawi mwamba kuziona. Wina waenda wa uyo uyo ku Balaka, atapereka ma T-shirt a NEEF, atapereka nsalu za MCP, ma T-shirt a MCP. Koma ii, koma alangizi a MCP, mukanamuuza zanuyo azathamanga siku lina wa uyo uyo ndikunyola mwendo. The DC, mwana upya kwambiri.